Hai, selamat datai baru kitai ngagai channel YouTube Romeo Budit Bujang Berantai. Nyadi aku meri terima kasih ngagai bala ke udah subscribe channel aku. Baka ke diatu channel aku udah manggai 1000 iko subscriber. Terima kasih ngagai bala ke udah subscribe. Au, ambi awak kitai kena muai awak ke mayuh agi aku deka nusi ke kitai nya nyidi tusun dua. Au. Pengudah sida serumah ke begau laban orang ari rumah panjai Tanah Mirah minta sah laban rumah panjai sida ke ba ili kena serang bala munsuh. Dia tuai rumah antum bala rayat iya nyikap diri ngena kereban laban ti nurun mantu orang ba Tanah Mirah. Tuai rumah antum nugungka bala rayat iya ba ruai empu sebedau sida undur ke ili. Nyadi engka bisi sekeda ke bedau nemu enda cherita kebuah uhh kitu uhh kati tu begau imbau bekato tadi bisi uhh bala kaban kita ari Tanah Mirah datai minta sah minta tulung laban kebuah rumah sida di ili udah kena serang munsuh ari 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 malam. Tadi aku enggau Igat Jagin bisi udah berandau enggau orang ke dianjung sida betesau. Nanya bekeni gaya munsuh ke datai nyerang sida iya madah ke munsuh nya baka mensia tang enda ga nyengala mensia endau. Munsuh nya nadai mai senjata mina nganjung tulang empat kerat aja iya nya baka ngemai tubuh ngerang aja meh nadai ngemai senjata nadai ngemai ngepan semua deh nadai ngemai sangkuh semua nya reti iya. Au nyadi. Nyadi aku deka magi tubuh kitai serumah tu laban enggai nyadi kitai ke laki tu sama bela sampau nurun kin. Rumah panjai tu endang tau enda tau ditinggal ke pia aja. Nangi ke munsuh ke bisi datai kitu nyerang kitai. Sapa ke nyaga sida ke indu anak mit enggau sida ke tuai enti kitai sampau kin. Ke sida ke tinggal ditu uhh sida ke tinggal ditu iya nya kitai ke diau mua ke setak ulu kita ke betuai ke bangkung seduai anak ku jeli nyadi kita ke diau ba mua ke setak ili kita deka nurun ngesah penusah orang ke orang rumah panjai tanah mirah betuai ke aku empu enggau anak anak aku anchum seduai uhh jagin. Kepenudi pesan aku arap ke. Pejalai kitai tu mujur lalu sama nyaga pangan diri kelebih agi kita ke tinggal di rumah ditu. Pia ko tuai rumah entum mesan bala bala iya raban sida ke deka mansang laban sida deka mansang kili ke lalu nurun ke pendai tuai rumah entum ngenudi kediri laban iya bisi utai deka dipadah ke iya ngagai bangkung seduai anak iya jeli. Iya iya nya iya ngangauka seduai nya unggal. Enti nyema munsuh bisi datai ditu bebela bebala mayuh bai lari maging kitai serumah. Igat nuan lubang batu besai ke ditemu tua suba enda jauh ari umai kitai serumah nya, ku tuan rumah nanya nanya Bangkong. Au Igat. Au au ingat aku, ku saut Bangkong. Bai lari kia kitai serumah siku anang siku anang meninggal ke meninggal ke sagi ulih idup taban ke seduai jeli lari kin. Iya ke udah parai nadai ku enggau meh. Jang jeli nemu meh endur nya laban udah dipadah ka aku. Bala asuh nuan bejaga-jaga enggai ke kitai enda nemu munsuh datai. Unggal nuan anang irau nemu tua jang jeli ngatur utai ditu. Nuan pen sebaka meh jaga diri empu. Pia ko Bangkung mesan tuan rumah Antum. Udah nya tuan rumah Antum nuju bini iya Ibu Lanai enggau ipar iya Indai Jagin. Ko iya bejakup. Seduai ngempung indu ke indu kitai serumah mupuk nyimpan bekal enggau utai ke patut. Aku udah madah ngagai unggal bangkung tadi. Kini tuju patut endur kita lari enti munsuh udah enda alah laban. Utai bukai dalam bilik kitai tau tinggal ke seduai enti kita lari. Mina kutak kayu ke simpan aku ba peninduk tua tua aja bai nuan lari. Anang anang sekali nuan ninggal ke kutak kayu nya, ku Tuan Rumah Engkum mega bini iya. Pengudah nya tadi dia Tuan Rumah Antu mupuk nurun ke pendai lalu ibu Lanai meratika pejalai laki iya nurun. Sambil dalam ati iya besampi ngichaka laki iya ulih pulai baru meh. Mupuk meh sida sida tuai rumah entum enggau bala rayat iya bekayuh kili. Sejinik enggau meh ai bisi ngelua ngelua mimit ari ulu. Berasai laju mimit ga kayuh sida laban ke laban ai ke deras. Nya nyadi pejalai nuju rumah panjai rumah orang Tanah Mirah dalam pengelama sehari. Pama pengelama sehari nya bekayuh apu. Tang sehari nya sida iya bisi ka laju-laju mimit sida ke mupuk lemai lemai hari kira ke nyau ka semak dini hari tawas pagi pegila nuntung meh sida iya ba pendai rumah orang Tanah Mirah. Sida iya bekayuh semalam malam malam ngulu uhh ngili sungai. Mata sida semampai merati ke tebing ka ke bisi. Ke te bisi munsuh belalai deka nyerang sida, tang malam nya lain enda te sunyi sepemanjai sida ke bekayuh. Semina munyi sengayuh mangka ai aja ke bisi didinga pending. Kira ke deka dini hari, sida nyau semak enda deka datai ba pendai sida tuai rumah Empari. Dia tuai rumah entu ngerahka bala iya ngasuh sida ngering diri sida tu. Tadi bisi empat buah perau nyau semak agi sida iya deka datai. Di dinga nyawa mensia enggau panjung-panjung didinga ari pendai. Sida pun sangkai begadai-gadai udah nanchang tali perau. Sida pen mupuk niki datai di peniki sida ngetu dulu merati gaya utai ke udah nyadi. Bau darah enda ibuh diki disebut agi pengaba. Pelaman rumah panjai nyau bau lang. Laban darah. Turun meh entung ngempung bala iya ba siti endur. Dia iya madah ngagai bala iya, Seduai anchum enggau jagin mai sekeda ari bala kitai niki ari belakang rumah puting sepiak ulu. Lalu aku enggau Linggi niki ari mua sepiak tu, pia ku Tuan Rumah Entung ngatur bala iya. Nyawa mensia agi semampai didinga pending laban ke benung. Bibat ngelaban munsuh sebedau sida iya angkat. Enda mukai-mukai dinga utai te bedarup terengkah ba tanju enda jauh ari sida iya ke niki tadi. Peda utai ba baka mensia tang enda ga nyengala mensia enda enggau mata nyau mirah chechinang. Tubuh nyau kurus tang lengan sida iya panjai ari lengan mensia. Kukut naka pemanjai utai nya. Ga ngeli baka gigi geraji besi. Sida ke meda sama ngenung meratika utai bangat nyelai nya. Baru ka angkat tudah utai nya tadi peda dada kena tumpu tegalik baru ga tudah. Ka angkat baru dinga tesemiup utai. Meda gegaring pala utai nya labuh ke tanah dipumpung siku mensia ke baru ngkechit ngagai tanju. Engkeching darah pansut ari rekung utai ke ke batu udah dipumpung mensia nya tadi. Tu rumah entu meratika gamal mensia nya tadi laban iya ke agi bedau tawas iga. Bendar tudah meratika sapa ke mensia nya nyau pengelama baru iya nemu mensia nya meh tuai rumah Empari empu agi agi dedegi megai nyabur rat digenggam tapak jari iya. Bekilat empa mata nyabur iya empa penajam iya lalu nerekan. Ninga utai munyi nya Tuai Rumah Empari iya lalu malik ngagai tuju orang ke nerekan nya tadi. Dia Tuai Rumah Entum enggau bala rayat iya belalai bedamun enda jauh ari ujung rumah jalai peniki nganti deka niki aja. Simpan nyabur simpan nyabur iya. Pulai ke sarung udah nya, Tuai Rumah Empari nurun ke tanah ngelawa kaban iya, Nasib amat nuan datai unggal, ko ko iya lalu merap Tuai Rumah Entum. Nama utai nyadi? ko ko tanya Tuai Rumah Entum. Ila ila ku nyaut iya, diatu aku deka madah baka ni chara kitai munuh utai nya. Utai nya mina ulih dibunuh enti dipumpung kitai ba pala, enti direjang dipantap. Kita ba endur bukai utai nya sigi enda mati pama kitai meda utai nya mata chinang pumpung aja ukai mensia nya. Pia ko tu rumah empari nesau bala tu rumah entum sida pen lalu niki ke rumah nitih ke aum sida tu rumah empari tadi begulai enggau. Tu rumah entum niki ari mua penatai nyawa mensia ke benung bebunuh agi beterauh didinga pending lebuh sida ke niki. Seduai anchum enggau jeli mupuk minta sari jalai tunga ke belakang rumah panjai nya. Kita pulai ngagai kitai pulai ngagai sida ke ba rumah panjai Betong Tunggal. Bangkong ngatur ke laki sekeda ke ari sida diasuh ngaga penepan ba puchuk kayu ke tinggi nyadi ke peninjau. Bisi sekeda diasuh iya ngipa ba babas nyadi sida ke indu benung kiruh besimpan ke barang pemakai nyema sida lari ninggal ke rumah. Ari majak tawas meda mata panas majak niki jeli bejaga enggau lelaki ke bukai ba mua pintu kuta. Sida serumah ke tinggal udah nya nyikap diri udah sedia napi nama-nama utai ke deka datai nempuh sida iya. Benung sida benung sida ba pintu kuta nya bejaga, dia siku ari sida ngemata ari puchuk pun kayu alu alu nur malu alu nurun beguai ke baruh belanda berumban berumban laban ngelawa sida ke bejaga ba mua kuta sida. Tesau bala di rumah asuh lari sida iya ke tuai. Bala ke bala indu bala anak mit, ku iya madah. Sida sida tubuh mayuh nya ke bela dia sama ngenung ninga tudah bejaku munyi nya. Dia jali lalu jeli lalu nanya, Lapa unggal? Nama utai peda nuan? Ku Jeli nanya. Bala munsuh unggal nadai dipeda nyengala endau tang babas tawas dirembang pansa sida munsuh bejalai raya raya pemayuh munsuh ke datai nya. Tanya Jeli. Parai kitai enti beketu. Lengis kitai serumah laban munsuh mayuh nya. Enda ulih tan ke kitai rumah panjai tu, ku orang nya madah ngagai Jeli. Ni naka pemayuh munsuh diatu? ku Jeli nanya. Nadai entu jauh ga barang maya aja sida munsuh tu tau datai ditu, ku orang ke nanya nanya nya madah ngagai Jeli. Nuan niki ke rumah nesau aya Bangkung padah ngagai tuai iya asuh naban ke kitai serumah lari ditu diatu. Jampat Jeli ngasuh siko ari siko dang berumban niki ke rumah betesau. Nuan unggal Sapung giga nuan perau ba pendai dia. Mudik nuan kulu kin betesau ngagai orang. Rumah panjai Renyuan, Madu, madah ngagai tu rumah Lijau. Kitai tusah minta tulung sida iya laban munsuh datai nyerang kitai. Nadai mayuh tanya tudah Sapung tali alu belanda nurun ke pendai bulih perau alu bekayuh kulu betesau. Nuan unggal Jenggi. Nuan undur kilik kin madah ke apai aku munsuh udah datai nuntung rumah kitai. Jampat diatu nyau nyau tudah Jenggi mupuk bekayuh kilik. Kayuh penapat nadai malik ke belakang agi. Au nya aja ari aku au terima kasih nyadi enti ku bisi awak baru aku deka nampung nyidi tusun tiga au nya aja ari aku terima kasih. Terima kasih ngagai menyadi ku inya kulit kertas laban iya enggai temu nama au terima kasih laban nuan udah ngirum ke cherita nyidi.